A lu ai nhtoi rai u ga, KBC mung na online kaw nna ma nhtoi masat laban mungga hpe htawn tsun nna ahkying aten ahkaw ahkang hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nngai law. Shawng nnan e Chyum daw lahkawng hpe ngai hti na nngai. Luka laika daw kaba 2, daw kaji 52. Yesu gaw hpaji byeng ya kung hpan wa ai hte gawng shingyan kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa nga ai. Chyum daw langai mi hpe matut nna hti na nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 1, daw kaji 7, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw chye chyang ai a npawt rai nga ai. Myit n gring ai ni chyawm gaw hpaji byeng ya hte sharin achyin ai ga hpe gang kau ma ai. Amyu hte mungdan gaw gap nna, ma ni Yesu Hkristu zawn kaba wa u ga, ngu ai ga baw rai nga ai. Dai ning na, ma nhtoi masat laban gaw, Madu Yesu Hkristu shi tsawra ai ma ni hpe shi hpang de woi sa wa nna shaman ya ai, Madu Yesu Hkristu a ma prat bawng ring kung hpan wa ai hpe e, Luka laika daw kaba 2, daw kaji 52 hta lam kaba mali hku nna e mu mada lu nga ga ai. Dai lam kaba mali gaw, langai, hpaji byeng ya kung hpan wa ai, lahkawng, gawng shingyan kaba wa ai, masum, Karai Kasang a man e myi man pa wa ai, mali, masha a man e myi man pa wa ai. Ma langai mi kung hpan galu kaba wa lu na matu gaw, lahta na lam mali gaw ahkyak madung rai nga ai. Amyu hte mungdan gaw gap sa wa na hta, Hkristu ngu ai hta, Madu Yesu Hkristu shi nan ma prat hta hkum dingnum bawng ring galu kaba wa sa wa ai hte maren, amyu hte mungdan gaw gap na hta, machyoi ninghkring, sut du, tsi du, share ninghkring ni, share shagan, ningbaw ningla, masha law law hpe woi awn ai ningbaw ningla ni hpe shalat shapan, sharin achyin na matu gaw, Madu Yesu Hkristu a ma prat ten hta bawng ring galu kaba sa wa ai lam mali gaw ahkyak madung rai nga ai lam hpe mu mada lu nga ga ai. Ndai lam mali hpe anhte rau sha jawm myit mang sa wa ga ngu ga saw mayu ai re. Langai hta, hpaji byeng ya kung hpan wa ai. Anhte Wunpawng myu sha ni, dai ni hpang hkrat nga ai gaw hpaji n chye ai majaw ngu ai hpe e, anhte ni mu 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 saga ai, na mu na saga ai re ai. Anhte myu sha ni dip lu dip sha hkrum ai, roi rip hkrum ai, maw sha hkrum ai, ndai ni gaw anhte hpaji n chye nna, masha ni anhte hpe e dip sha ai lam hpe e, anhte makau grup yin hta law law anhte mu mada nga ai zawn, hkam mung hkam sha nga saga ai re. Karai Kasang gaw chye chyang ai nyen hte sumsing lamu hpe hpadang da ai lam, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai gaw chye chyang ai a npawt re ai lam, hpaji gaw lam shagu a npawt nhpang re ai lam, Patmya lungseng ja gumhpraw hta grau manu dan ai lam hpe, ga shagawp sara wa hku nna tsun da ai lam hpe mu mada lu nga ga ai. Hpaji lu la na npawt gaw, hpaji jawng chyu sha n re ai lam hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Anhte a dum nta kanu yan kawa gaw, hpaji jawng up, hpaji up hte sharin shara mung rai nga ga ai. Kanu yan kawa gaw, ma ni a matu shawng nnan na sharin shara rai nga ai lam hpe mung mu mada lu nga ga ai. Lai wa sai 2021 ning hta, anhte ni hpe e lawk htawng jahkrat ai ahkying aten hpe yu dat yu ai shaloi gaw, dum nta hta ma ni hpe e kanu yan kawa kaw nna chye mai ging ai lam amyu myu, labau ru sai, htunghking maka ni hpe e, anhte hpe e sharin achyin ai shaloi, ma ni grau nna chye chyang wa ai lam hpe mung mu mada lu nga ga ai. KBC shang wang kata hta mung, hpaji sharin ginlam ni hpe e prat dep ai hte, sharin ginlam ni hpe e, sharin ladat ni hpe e, galaw sa wa let, sharin achyin ya nga ai lam hpe mu mada lu nga ga ai. Nawku hpung hpaji zawn re ni gaw, anhte a matu kashu kasha ni hpe e, dum nta kaw sharin achyin ai lam ni gaw ahkyak madung re ai ngu ai hpe anhte ni mu mada chye wa nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte a dum nta kaw e, ma ni hpe e sharin achyin ai lam hta, atsawm sha n lu sharin achyin ai rai yang, madang tsaw ai hpaji ni hpe sharin achyin sa wa ai hta, ning ra ai lam hpe anhte a makau grup yin hta mu mada chye nga saga ai re ai. Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap ai wa gaw, Yesu gaw hpaji byeng ya kung hkum tsup ai hte kaba wa nu ai ngu ai hpe myit dum n-gun la nga ga. Nambat lahkawng, gawng shingyan kaba wa ai. Gawng shingyan galai shai wa ai ngu ai gaw, anhte myi hte mu mada lu ai, mungkan hta anhte ni hkam kaja let asak hkrung hkawm sa lu ai lam hpe anhte tsun mayu ai re. Kaji kadun ai ngu yang, n chye n chyang ai ngu nna anhte tsun chye nga ga ai. Galu kaba ai nga yang, tsawm htap ai ngu ai lam hpe anhte ni tsun chye nga ga ai. Gawng shingyan kaba wa ai gaw, hkam kaja lam mung madung rai nga ai lam hpe anhte ni mu mada chye nga ga ai. Kasha ni bawng ring wa ai ngu ai gaw, kanu yan kawa a sari sadang mung rai nga ai. Gawng shingyan kaba tsawm htap ai gaw, amyu langai a hkrit hkam ai hpe mung madun da ai lam hpe Chyum laika hta anhte mu mada lu nga ga ai. Gawng shingyan galu kaba tsawm htap wa lu na matu gaw, anhte malu masha hte nga sat nga sa lam mung ahkyak madung re lam hpe anhte ni mu saga ai hku re ai. Hkum gawng shingyan hkam kaja ai lam hta lusha ahkyak ai zawn, lusha a majaw anhte ni hkrat sum ai lam law law hpe mung anhte hkam sha nga ga ai re ai. Ma kaji ten kaw hkam kaja a lam n lu la let galu kaba wa ai ma gaw, kaji kadun ai hte galu kaba sa wa ai lam hpe anhte a makau grup yin hta anhte mu mada lu nga ga ai. Tsi hpaji munu ni hku nna tsun da ai lam ni gaw, hkam kaja lam hte ru sai gaw, masha a hkum gawng shingyan galu kaba wa ai lam hpe tsun da nga ai re. Anhte makau grup yin hta hkam ja lam n nga ai majaw, kaji kadun rai nna kaba wa ai ma ni law law hpe anhte ni gaw mu mada lu nga ga ai. Hkam kaja na matu hkan sa na ra ai lam law law nga ai kaw na, langai, malu masha, lahkawng, nga sat nga sa lam re lam hpe anhte ni mu mada lu nga ga ai. Amyu hte mungdan gaw gap na gaw, hkam kaja lam nga ra ai. Hkam kaja na matu gaw, anhte malu masha hte nga sat nga sa, arawn alai hpe mung anhte sadi let hkawm sa ra nga ai lam hpe anhte ni myit sawn sumru ra nga ga ai. Nam hpa malu masha sha ai wa gaw, hkumhkrang n hkam kaja ai zawn, arawn alai hpe mung hkra machyi shangun ai lam hpe mu mada lu nga ga ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi nan dinghta asak hkrung hta hkam kaja let, Karai Kasang a sasana magam bungli ni hpe e galaw gun hpai sa nga ai hta, awng dang ai lam hpe e mu mada lu nga ga ai. Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap ai wa, Yesu gaw hkam kaja let kaba wa nga ai ngu ai hpe myit dum ra nga ga ai. Nambat masum, Karai Kasang a man e myi man pa wa nga ai. Chyum laika hta, Karai Kasang a man e myi man pa ai ni gaw makam masham hta ngang ai, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang a ga madat mara hkan nang hkan sa ai ni rai nga ga ai. Ndai ni gaw Abraham, Dawi, Yoba, ndai ni rai nga ai lam hpe mu mada lu nga ga ai. Karai Kasang a man e myi man pa lu na matu gaw, Karai Kasang hpe kamsham nna, shi a matsun maroi ninghtep ga ni hpe pai de hkra de lam n myit ai sha, hkan nang hkan sa ai ni gaw shaman chyeju lu ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu nga ga ai. Karai Kasang a man e myi man pa ai ni gaw, Karai Kasang shi hte rau nga ai, shi galaw ai lam yawng awng dang nga ai, shu mashi shu masha prat dingsa, shaman chyeju hkam la lu ai, ngu ai hpe mu mada lu nga ga ai. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ntsa hta sak hkrung hkawm sa nga ai ten hta, Karai Kasang a numhtet numra hpe e hkan nang hkan sa nna, jahtum du hkra Karai Kasang hpe tsawra let, Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa nna, sasana magam bungli ni hpe e galaw gun hpai sa ai lam hpe mu mada lu nga ga ai. Yesu a mying ningsang gaw dai ni du hkra mying gumhkawng nga ai lam hpe e anhte mu mada lu nga ga ai. Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap ai Yesu gaw Karai Kasang a man e myi man pa wa nga ai hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Nambat mali hta, masha a man e myi man pa wa ai. Masha a man e myi man pa ai lam gaw, wuhpung wuhpawng hta masha law law hpe woi awn lu ai, tsawra let ap nawng daw jau ai lam hpe tsun mayu ai ga rai nga ai. Shing re wa gaw, Karai Kasang hpe e tsawra nna, tinang a makau grup yin ni hpe e, wuhpung wuhpawng hpe lam woi ningshawng ai, amyu ru sai n ginhka ai sha, lam woi ningshawng let, kamhpa manoi manat ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai ni, shi a gawng malai tai nna, shi a lam shadan shaleng na matu, sakse hkam na matu sharawng awng nga ai. Madu Yesu Hkristu mung, shi a hpang hkan ai sape ni, dinghta ga a jum tai na matu, ninghtoi tai na matu hpe e ra sharawng nga ai. Masha a man e myi man pa ai lam gaw n ra nga ai, Karai Kasang a man e myi man pa ai lam sha ahkyak madung re ngu ai lam hpe anhte ni chye tsun chye nga ga ai. Shinggyim masha zawn sa pra let hkye hkrang la ai lam hpe e, masha a man e galaw gun hpai sa ai Madu Yesu Hkristu hpe myit dum let, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, masha a man e myi man pa ai ni tai lu na matu ahkyak madung rai nga ga ai. Masha wunawng wuwa hpe e woi sa nga ai ahkying aten hta e, jam jau ai lam, myit daw myit hten ai lam amyu myu hpe e anhte hkam sha ai ni rai nga ga ai. Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap ai wa gaw, Madu Yesu Hkristu gaw masha a man e mung myi man pa ai hpe kaba wa sai lam hpe anhte mu lu ga ai. Yesu Hkristu a kaba wa ai lam hpe anhte yu ai shaloi, hpaji byeng ya kunghpan wa ai lam gaw hpaji rai nga ai. Gawng shingyan kaba wa ai lam gaw hkam kaja lam rai nga ai. Karai Kasang a man e myi man pa ai lam gaw wenyi lam rai nga ai. Masha a man e myi man pa ai gaw shinggyim wuhpung wuhpawng ngu ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, anhte ni myu hte mungdan hpe e gaw gap sa na rai nga ai, ningbaw ningla law law hpe e shalat shaprat nna, anhte a kashu kasha ni hpe e rap rap ra ra rai nna, Madu Yesu Hkristu a ma prat hpe e myit yu let, anhte a kashu kasha ni hpe e shalat shapan sa wa ga, ngu nna, ndai Chyum daw hte yawng e n-gun jaw dat ga ai law, grai chyeju kaba sai.